Bum, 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 bum. Bam, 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 bam. Moi drodzy, ceny Bitcoina jak w kalejdoskopie albo jak w karuzeli, tak byśmy powiedzieli. I dzisiaj będziemy chcieli o tym porozmawiać, ale nie tylko o tym, no bo oto okazuje się, że młodszy brat Bitcoina, czyli Ethereum, może mieć pewne problemy. A skąd o tym wiemy? No właśnie, niedługo się dowiecie. Zacznijmy, Łukasz, może od tego, co takiego się działo w tym tygodniu, który właśnie się kończy. Przypomnę, że my nagrywamy to w czwartek, co jest często zarzutem. Materiał jest upubliczniany dopiero w sobotę wieczorem, ale jednak w tym tygodniu coś się takiego wydarzyło, że nawet zauważyliśmy pozytywną zmianę, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina. Tak, no mieliśmy wczoraj raport Fedu, wystąpienie Powella o 19:30, o 19:00 była publikacja pewnych wskaźników, no i bardzo ciekawe rzeczy się działy. Otóż okazuje się, że po raz kolejny stopy procentowe zostają pozostawione bez zmian. Nie mamy podnoszenia, nie mamy jeszcze obniżki, ale stopy procentowe pozostają bez zmian. Natomiast, to jest myślę kluczowe, spodziewamy się w tym roku 3 obniżek stóp procentowych, a może powiedzmy jeszcze krótko, dlaczego to jest takie istotne. Tak. No bo jeżeli stopy procentowe zostaną obniżone, to oznacza, że na rynku pojawi się tańszy pieniądz, że będzie taniej go pożyczać. Tym samym pojawi się go więcej. Dokładnie. A jak się pojawia tańszy pieniądz, no to się okazuje, że inwestycja, bardzo tak ogólnie mówię, inwestycja w bony skarbowe nie jest już tak bardzo opłacalna, no bo z 5,5 spodziewane jest, że spadnie do 4,5 jeszcze przed czerwcem. No bo to też trzeba jasno powiedzieć, że oprocentowanie bonów skarbowych jest uzależnione od stóp procentowych. Tak. Tam jest jakiś wzór, jakaś relacja. No i teraz, jeżeli to spadnie, no to w tym momencie będziemy mieli mniej atrakcyjne inwestowanie w, nazwijmy to bardzo tak ogólnie, w bony skarbowe, no i to oznacza, że pieniądz będzie, po pierwsze, taniej będzie go pożyczyć, będzie można pożyczyć pieniądz, a drugie, że inwestycje wyższego ryzyka staną się bardziej atrakcyjne, no bo będą dawały znacznie większe profity w porównaniu do tych zupełnie pewnych. Tak. No i faktycznie mieliśmy sytuację taką, że ogłoszenie tych wyników spowodowało gigantyczny wzrost ceny Bitcoina. Można powiedzieć, że no nie 10%, ale chyba 7% poszło do góry. To pomimo tego, i to jest jeszcze ciekawe, może tutaj trzeba dodać, że tuż przed ogłoszeniem tych wyników nastąpił bardzo duży wpływ bitcoinów na giełdę. Jak gdyby społeczność przygotowywała się do jakiejś negatywnej. Ja bym powiedział, że to był jeden transfer, olbrzymi transfer, który wszedł na giełdę, nie będę wymieniał nazwy, i faktycznie mieliśmy sytuację, że cena poszła w dół, czyli ktoś zaczął sprzedawać te bitcoiny, zrobiło się trochę nerwowo i potem trochę się uspokoiło, jak te bitcoiny wyszły z tej giełdy znowu, czyli ktoś kupił i od razu wypłacił. Ale to co? Dużą? Doszło do transakcji OTC? No bo jeżeli mamy jeden wpływ i jeden wypływ, to takie... Bardzo ciekawa sytuacja, natomiast było nerwowo przez chwilę na rynku, że będzie zrzut wielu bitcoinów. Poszedł ten zrzut. Mam wrażenie, że nie udało się zbić ceny, nie udało się wywołać paniki i potem mieliśmy gwałtowny wzrost właśnie w związku z tymi ogłoszonymi informacjami o stopach procentowych. To przede wszystkim pokazuje, że rynek chyba trochę jest uodporniony, trochę się uodpornił na jakieś takie ruchy. Nie jest tak łatwo już nim manipulować, trzeba byłoby silniejszych bodźców, a dwa, że raczej wszyscy oczekują jednak wzrostu ceny Bitcoina i w takiej perspektywie łatwiej jest ruszyć cenę do góry niż ją zbijać. Teorii naoglądałem się wielu tego, co tam się działo. Na pewno możemy powiedzieć, że Bitcoin znowu wygrał, bo w tej chwili, jak rozmawiamy, to ma prawie 68 tysięcy, kosztuje $68,000, więc odrobił sporą część strat. No i ta presja cenowa, to pójście, wybicie ceny do góry pokazało, że naprawdę jednak rynek oczekuje wzrostów i to pomimo, że uwaga, w tym tygodniu mamy bardzo istotne spadki
w ETF-ach, tych spotowych bitcoinowych. 3 dni pod rząd, bardzo małe wpływy. To nie jest tak, że jest bardzo dużo wpływów i wypływów, tylko jest bardzo mało nowych pieniędzy wchodzi do tych spotowych ETF-ów, a stosunkowo duże, wręcz rekordowe wyprzedaży z Grayscale'a. Więc widzimy bardzo negatywną, tu nie ma popytu bardzo dużego, wręcz przeciwnie, mamy podaż dużą, a mimo to cena nie zanurkowała tak bardzo, jak niektórzy wieścili, bo była mowa o 50 tysiącach, rozmawialiśmy o tym na kwadransie, że ta cena może być zdampowana. Nic takiego się nie dzieje. Wyprzedaże na ETF-ach nie powodują spadków tak gwałtownych, jak może ktoś by oczekiwał, a z drugiej strony tylko kilka dobrych informacji powoduje, że cena Bitcoina po prostu leci jak torpeda na górę i znowu zbliżamy się do magicznej bariery 70 tysięcy. Kto wie, może w sobotę, jak oglądacie ten materiał, ta cena już przekroczyła 70 tysięcy. Oby tak było, chociaż no właśnie, zawsze pytanie, czy interes teraz reprezentuje, kiedy tak mówię, bo ci, którzy chcą dokupić, liczą na to, że zejdzie z powrotem do 16. I wtedy sobie kupią. Tak, i sobie dokupią. Tutaj jest jeszcze ciekawa, jeszcze jedna korelacja. Mianowicie, jak popatrzymy sobie na stopy procentowe i cenę Bitcoina, stopy procentowe w Stanach, Fedu i to, jak zachowywała się cena, to zobaczymy, że przed poprzednim halvingiem, jak stopy procentowe były utrzymywane przez dłuższy czas na stosunkowo jak na tamte czasy wysokim poziomie, to w pewnym momencie cena zaczęła bardzo mocno rosnąć. Cena Bitcoin zaczął rosnąć i to było jakby wyprzedzająco w stosunku do tego, jak zaczęły być obniżane stopy procentowe. I jak teraz popatrzymy na aktualną sytuację, skoro już wiemy, że stopy procentowe będą spadać w perspektywie kilku miesięcy, to te wzrosty cenowe bardzo ładnie wpisują się w ten sam scenariusz. Te ceny... Czyżby rynek przewidział? Nie wiem, natomiast faktycznie mamy dużą... Ja mówię, że rynek w tej chwili jest głodny newsów, które mają pchać cenę w górę i naprawdę ciężko jest zbijać cenę, jeśli komuś zależy, nie jest łatwo osiągnąć ten efekt. Myślę, że klasyczne manipulacje rynkiem jednak pomału przestają działać i niektórzy zaczynają rozumieć, że Bitcoin jednak będzie kosztował dużo więcej niż jest teraz. A takich materiałów wideo, wywiadów z naprawdę poważnymi ludźmi, którzy zaczynają mówić o tsunami, o po prostu to the moon Bitcoina jest coraz większa. Oczywiście można powiedzieć, że to mogłoby zaszkodzić Bitcoinowi, ale z drugiej strony widzimy, że jednak rynek pokazuje, że czeka na te wzrosty. No, rynek pokazuje, że czeka. Jakby tutaj nie ma wątpliwości co do tego. Natomiast rozmawialiśmy kilka tygodni temu na temat tego, czy faktycznie mieliśmy ostatnio ATH. Powiedzieliśmy o tym, że niekoniecznie, jeżeli przyjmiemy skalę inflacji, ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chyba nie rozmawialiśmy tutaj na łonie naszych programów. Niektórzy twierdzą, że rola halvingu, o którą zaraz sobie jeszcze pogadamy, została przejęta przez inne wydarzenie w tym cyklu. Jakie? Pojawienie się ETF. No tak, że to było tak silne wydarzenie dla całej tkanki bitcoinowej, że nie należy jak gdyby w tych obliczeniach cyklu, zwiększeń cen i tak dalej czekać na tam przełom kwietnia, maja, kiedy będzie dokładnie halving? No w tej chwili daty są różne, między 20 a 26 kwietnia. No właśnie, więc koniec kwietnia, tylko należy jakby założyć, że on w jakiś taki magiczny sposób faktycznie przeskoczył na styczeń tego roku. No i oczywiście fakt, że memcoiny zyskały tak dużą popularność, dały takie wyniki i tak dalej, może wskazywać, że my jednak jesteśmy gdzieś tam, być może w drugiej części cyklu albo bliżej końca cyklu, niż byśmy mogli się spodziewać. Ja się przychylam do tego, że faktycznie wzrosty były szybsze niż poprzednio. To jest jakby bezapelacyjnie.
chociaż jednak utwierdzam się w przekonaniu, że ATH jeszcze nie mieliśmy. ATH, bo możemy patrzeć na ATH naprawdę na wiele różnych wskaźników. Możemy popatrzeć na przykład na ATH w stosunku do ceny złota. Możemy patrzeć na ATH w stosunku do wskaźników S&P 500. No tak. Albo do Dow Jonesa, albo do Nasdaqa. I się okazuje, że tam z Dow Jonesem jesteśmy blisko, ale Standard Poor's 500 i Nasdaq szczególnie, daleko nam jeszcze do ATH. No tak. Natomiast ostatecznie myślę, że ATH powinniśmy liczyć w stosunku nawet nie do waluty, tylko do siły nabywczej. Dokładnie. I to jest prawdziwa ATH. A cena złota czy cena akcji to jest jednak jakiś jakby wtórny instrument, tak? Czy w jakiś tam sposób pochodny. Zanim przejdziemy do dyskusji o Ethereum, to chciałbym, żebyśmy pogadali chwilę o halvingu. Większość ludzi, którzy nas ogląda, na pewno wie, co to jest halving, ale może nie wszyscy. I żebyśmy jeszcze raz porozmawiali o człowieku, którego bardzo, bardzo lubisz. Nie do końca znamy jego tożsamość, o planie B, który jest fanem pewnej metody przewidywania czy predykcji ceny walorów, która była stosowana wcześniej w szczególności do złota. Mówimy o stock to flow, ale najpierw powiedzmy sobie, co to jest ten halving. Halving, bardzo ciekawe wydarzenie, unikalne. Tylko Bitcoin ma halving, pomijając klony Bitcoina oczywiście. Otóż wszyscy wiemy, że Bitcoin jest produkowany przez, tak nazwijmy, popularnie się mówi, górników. Tak. Czyli każdy zatwierdzony blok, który zawiera transakcje w sieci Bitcoina, nowe transakcje w sieci Bitcoin, powoduje wyprodukowanie nowych Bitcoinów. No i to jest dosyć powszechny mechanizm w wielu kryptowalutach, że zatwierdzenie bloku powoduje wyprodukowanie, stworzenie nowych coinów. W przypadku Bitcoina ta wartość na początku wynosiła 50 bitcoinów co każdy blok. Ale twórca Bitcoina, czy twórcy Bitcoina wpadli w szatański pomysł. Otóż stwierdzili, nie chcemy, żeby bitcoiny były produkowane w nieskończoność. Początkowo były produkowane po 50 bitcoinów, ale mówią, my będziemy zmniejszali tą nagrodę co 210 tysięcy bloków. 210 tysięcy bloków, każdy blok co 10 minut, to daje nam mniej więcej 4 lata. Więc co mniej więcej 4 lata następuje zmniejszenie nagrody o połowę, co w efekcie oznacza, że wszystkich bitcoinów może być maksymalnie 21 milionów i ani satoshi więcej. Więc po pierwszych 4 latach mieliśmy spadek do 25, potem 12,5, 6 z kawałeczkiem, 3 będą teraz? Nie, teraz są 3. Kurde, przepraszam, nie wiem. Nie. Teraz jest 6. Teraz będzie 3. Kurczę, czyli teraz będzie 325. Tak. 3 bitcoiny będą produkowane co 10 minut. I teraz te 3 bitcoiny co 10 minut będzie oznaczało, że będzie produkowanych dziennie 450 bitcoinów. Czyli można powiedzieć, że na rynek wpada każdego dnia nowych 450 bitcoinów. Jeżeli przyjmiemy, że bitcoin jest warty 70 tysięcy dolarów, to żeby cena, bardzo modelowo mówimy, żeby cena utrzymała się na aktualnym poziomie, to musi wpadać 900 razy 70 tysięcy, to jest szybkie liczenie. Proszę tutaj o pomoc. Tak jest, bo to zawsze najgorzej jest z rzędem wielkości, jak liczysz przed kamerą. 1000 razy, no to jest niecałe 70 milionów. To jest jakieś 60 milionów dolarów. Musi wpadać, tak? Dobrze liczę? No bo 1000 razy 70 tysięcy to jest 70 milionów, powiedzmy 60 parę milionów to będzie, musi wejść na rynek. Po halvingu, który będzie pod koniec kwietnia, ta kwota spadnie o połowę. Więc jeżeli mamy tak duży popyt na bitcoina, jaki został wygenerowany przez ETF-y, mamy tak duży popyt na bitcoina wywołany przez zwykłych ludzi, którzy chcą mieć bitcoina, po prostu fizycznie chcą posiadać bitcoina, no to się okazuje, że tych bitcoinów brakuje. 900 bitcoinów dziennie wchodzi na rynek, mamy jakieś wzrosty cenowe, jeżeli nastąpi obcięcie tego o połowę,
to tak znowu modelowo można byłoby się spodziewać, że ta cena powinna pójść 2 razy do góry. No właśnie, tak przynajmniej powinno to wyglądać na kartce papieru. Jak będzie, to się okaże. Przejdźmy teraz do dyskusji na chwilę na temat tego modelu Stock to Flow. Tak. Ulubiony nasz model. Tak, no to zgadza się. Ulubiony, dlatego że jest bardzo pozytywny. Model Stock to Flow bada taki parametr. Oto określa, ile jakiegoś dobra do tej pory wydobyto, na przykład złota. To jest jak gdyby jedna wartość, to jest ta wartość, którą nazywamy stok, czyli ile jest na całym świecie tego zmagazynowanego i sprawdzamy, ile w danej jednostce czasu, na przykład w ramach roku, ile będzie wydobyte. Przewidujemy, jak to będzie wyglądało i w ten sposób w ramach tego modelu próbujemy ocenić, że przy tym wydobyciu, które mamy, na przykład w ciągu roku, ile czasu musielibyśmy poświęcić, żeby wydobyć tyle, ile jest do tej pory wydobyte. Tak. Chyba dość prosto to wyjaśniłem, mam nadzieję. No i ten model był stosowany do tej pory przede wszystkim przy złocie, nie tylko przy złocie, ale przede wszystkim przy złocie. Ale przy Bitcoinie mamy pewnego rodzaju przewagę. Mianowicie my możemy tutaj to policzyć wybitnie precyzyjnie. Tak. No i teraz jak do momentu halvingu jakby wartość tego parametru stock to flow wynosi ileś tam, ale jak zadzieje się halving, no to nagle się okaże, że trzeba będzie znacznie więcej czasu do tego, żeby wydobyć to, co do tej pory zostało wydobyte. Pamiętasz te parametry w ogóle? Jak to będzie wyglądało? Zaraz sobie je sprawdzimy, Tak. ale mogę powiedzieć, że po najbliższym halvingu ten parametr stock to flow dla Bitcoina przeskoczy złoto i to tak dosyć znacząco. To znaczy okaże się, że złoto jest częstsze, jest mniej rzadkie niż Bitcoin. Czyli Bitcoin stanie się bardzo rzadkim aktywem, a rzadkość aktywa na pewno wpływa na jego cenę. No, im coś rzadsze, tak, tym cenniejsze. Im mniejsza podaż, albo stało, albo większy popyt, to cena wyższa. No i mamy jednego takiego analityka, którego Ty, Łukasz, bardzo lubisz. Często nie rozmawialiśmy na kwadransie z Kangą, Plan B. Człowiek, który właśnie stosuje od 2019 roku. W sensie od 2019 roku jest aktywny. Zastosował model stock to flow właśnie w kontekście Bitcoina. Bardzo często aktualizuje swoje opinie i jest aktywny w ogóle w dyskusjach. I to jest bardzo fajne. Mimo że miał fazę bardzo dużej krytyki, gdy go krytykowano i mówiono, że jednak się pomylił. No właśnie, a kto się nie myli, to jest jakby pierwsze pytanie, ale on jakby cały czas konsekwentnie podaje różne wyceny. Przypomnę dla tych, co nie widzieli ostatniego kwadransa z Kangą, jakie przewiduje wyceny na kolejne cykle. Na ten cykl, stosując jego model, on przewidział, że będzie cena $50,000 za Bitcoina. Zwracam uwagę, że on to robił w czasach, kiedy o takiej cenie jakby to mogło być dość kontrowersyjne. Na kolejny cykl mówi, że to będzie $500,000, a na jeszcze kolejny, czyli ten, który się rozpocznie w 2028, że to będzie $5 milionów. Znowuż to wynika z tego, że będziemy świadkami halvingu. A swoją drogą wiem, że sprawdziłeś w międzyczasie pomiędzy jedną klatką a drugą wartości stock to flow dla złota i srebra, więc dla złota ono wynosi między 60 a 70, czyli 62 lata trzeba wydobywać złoto, żeby podwoić jego zapasy. Tak. Czyli to, które mamy teraz, przez 60 lat, żeby było 2 razy więcej. Tak. Dla srebra wynosi to 20-25, czyli dużo mniej, a dla Bitcoina w tej chwili jest bardzo zbliżony właśnie do złota, czyli około 60 lat. To bardzo prosto policzyć. Tak? 900 Bitcoinów dziennie razy 365 dni, i 21 milionów, dzielimy te wartości przez siebie i wychodzi około 60, wskaźnik około 60. Trochę mniej niż 27 milionów, bo bierzemy pod uwagę te, które zostały wydobyte. No, ale ale to blisko, bardzo zbliżone są w tej chwili. Natomiast w momencie, gdy będzie halving, to stock to flow, ten wskaźnik dla Bitcoina rośnie dwukrotnie, czyli z 60 kilku zamienia się na 120, 130 i to oznacza, że Bitcoin jest, można powiedzieć, ekstremalnie rzadki i w stosunku do tego, ile go jest już wydobyte. No właśnie, także halving, jakby nie patrzeć, jest bardzo doniosłym wydarzeniem. Właśnie dlatego ja jestem wyznawcą tej doktryny, że o ile nie jesteśmy w stanie przewidzieć
wartości dołka i górki, niektórzy pewnie są w stanie, ale powiedzmy ja nie za bardzo, o tyle cykliczność Bitcoina jest czymś, co jest bardzo ciężko zaburzyć. I to na straży właśnie cykliczności stoi halving. I zwróćcie uwagę, że każdy kolejny halving, jeżeli chodzi o podejście stock to flow, ma o wiele bardziej doniosłe znaczenie. No bo teraz ta wartość nam się zamieni na 120, ale za 4 lata na 240. 240, tak. To już jest naprawdę coś bardzo ekstremalnego. No wiadomo. Można powiedzieć, że po ten halving, który teraz jest, według mnie, i właśnie skąd się bierze pomysł, że halvingi przestają mieć znaczenie i cykliczność zanika, gdyż halving, nie ten, który teraz będzie, tylko ten następny, będzie miał stosunkowo mały wpływ, bo już będzie tak mała ta produkcja bitcoinów, że prawie nieistotna z punktu widzenia całej sieci. To jest jedna z koncepcji, która mówi, dlaczego teraz mamy ostatnią cykliczność. Ja jednak skłaniam się ku temu, że ta cykliczność znaczy ta cykliczność zostanie zachowana i jeszcze co najmniej, czyli ten cykl i jeszcze następny będziemy widzieli. Będziemy mogli powiedzieć, że w dniu halvingu cena Bitcoina na pewno nie będzie ATH, ani nie będzie ATL, tak? Czyli all time low. Na pewno będzie gdzieś po środku, czyli dołek będzie gdzieś pomiędzy, dołek i szczyt na pewno jest gdzieś pomiędzy halvingiem, ale w dniu halvingu to na pewno nie jest ani dołek, ani szczyt. Łukasz, ostatnio rozmawialiśmy o pewnej takiej dziwnej procedurze, która obowiązuje na terenie Stanów Zjednoczonych. Chodzi o to, że instytucje publiczne mogą kontrolować firmy prywatne, stosując pewien dość ciekawy protokół, gdybyś mógł rozwinąć. Tak, i tutaj zanim o tym powiemy, chciałbym do Was zaapelować wszystkich i powiedzieć, słuchajcie, jeżeli macie wśród znajomych kogoś, kto ma Ethereum, to wydaje mi się, że to, o czym teraz będziemy rozmawiali, ma na tyle doniosłe znaczenie, że powinniście polecić ten film właśnie tym osobom. Więc udostępnijcie im, bo to, co teraz powiemy, to może być naprawdę bomba, co najmniej atomowa dla całej społeczności Ethereum. I to mówię nie z przekąsem, ale przejdźmy do meritum. Otóż a propos shadowbanów, właśnie użyłeś słowa, którego nie powinniśmy używać. Bomba. Spoko. To coś teraz powiem. Nie, no co ty, nie przejmujemy się tym, lecimy. Nie przejmujemy się shadowbanem. Tak. Jest taka procedura, w której instytucje rządowe, stanowe mogą wymagać od firmy, od jakiejś instytucji innej informacji. Informacji wszelkiego rodzaju. Nie ma znaczenia tu, o jakie informacje chodzi, ale ten tryb uzyskiwania tej informacji jest taki, że firma zapytana nie ma prawa poinformować nikogo o tym, że takie zapytanie zostało w ogóle dokonane. I to jest bardzo takie silne obostrzenie. Firma nie ma prawa poinformować, że podlega takiej procedurze i jest to bardzo mocno przestrzegane. No właśnie i teraz przypomina mi się kiedyś taka historia była, niech to będzie wprowadzenie do tego, jak jednak amerykańscy przedsiębiorcy poradzili sobie z tym, żeby dawać znać. Dwie krótkie dygresje chcę powiedzieć. Jest taka książka Sekretne życie drzew, czy jakoś tak, i tam jest opisane, jak drzewa ze sobą rozmawiają. O tym, że jakoś ze sobą rozmawiają, wiemy po tym, że jak na przykład podchodzi jakieś zwierzę i zaczyna zjadać liście jednego drzewa, to nagle liście wszystkich drzew w okolicy tego samego gatunku przestają smakować. Jak one się dogadują, do końca nie wiemy, tam jakaś komunikacja następuje. Tam się dzieje. A druga rzecz, kiedyś wprowadzono taki przepis mówiący o tym, że nie wolno w administracji takiej osiedlowej, nie wolno ujawniać nazwisk osób, które zalegają z płatnościami, bo było to stosowane kiedyś jako taki publiczny ostracyzm, biczowanie. No więc kiedyś prezes jednej z takiej administracji wpadł na genialny pomysł
i zaczął dziękować wszystkim tym i wymienił ich z nazwiska, którzy płacą w terminie. Więc jakoś to zadziałało. Więc powiedz proszę, jak amerykańscy przedsiębiorcy rozwiązali problem, żeby jednak ostrzec tutaj opinię publiczną, że coś się wokół nich dzieje nieciekawego? Tak, no, otóż większość firm stosuje taktykę, która polega na tym, że na swoich stronach internetowych publikują informację odwrotną. Piszą: nigdy my, ani żadna z naszych firm córek czy instytucji zależnych nie była poddana procedurze tej utajnionej procedurze uzyskiwania informacji. I w momencie, gdy taka firma jest poddawana takiej procedurze, to ta firma usuwa tą informację ze swojej strony. No i mamy bardzo ciekawą sytuację, gdyż Fundacja Ethereum pod sam koniec lutego usunęła taką informację ze swoich stron. No właśnie. Należy to zinterpretować w taki sposób, że faktycznie fundacja została odpytana. I jakie mogą być tego konsekwencje? No właśnie, konsekwencje, bo śledztwo dziennikarskie jakieś tam się toczyło. Dostałem parę takich informacji mówiących o tym, jakie są najbardziej prawdopodobne procedury, które zostały zastosowane, i tam bardzo silnie mówi się o tym, że najprawdopodobniej chodzi o SEC, czyli o Komisję Papierów Wartościowych amerykańską, która zażądała informacji związanych z tym, że z tą procedurą przyznawania ETF-ów spotowych dla Ethereum i uznaniem bądź nie ETH za papier wartościowy. I uwaga, to się bardzo mocno zbiega, ta informacja, czy to poddanie tej procedurze zbiega się z tym, jak to wielu analityków nagle tydzień temu i trochę wcześniej zaczęło bardzo mocno wątpić w to, że ETF-y spotowe dla Ethereum zostaną przyznane w maju. To obniżono bardzo prawdopodobieństwo tego wydarzenia, ale żeby doniosłość tego faktu, że Ethereum może mieć, podlega takiej procedurze, niech jeszcze świadczy to, że bardzo często mówi się o tym, że bardzo prawdopodobne jest to, że SEC wyda decyzję uznającą Ethereum za papier wartościowy. To jest ta kluczowa informacja, która się pojawia. Ona jest całkiem nowa. Po prostu zaczęto sklejać różne wydarzenia, różne fakty. Jednym z kluczowych jest właśnie to, że Fundacja Ethereum dostała takie zapytanie tajne od najprawdopodobniej SEC-u i bardzo wielu komentatorów łączy to właśnie z większym prawdopodobieństwem uznania Ethereum za papier wartościowy, a to naprawdę już jest duża rzecz, bo to nie jest już, to nie są przelewki. Uznanie Ethereum za papier wartościowy to byłaby bardzo krytyczna informacja dla całej społeczności, bo to by znaczyło naprawdę bardzo wiele. Nagle by się okazało, że wszystkie nieregulowane, słowo nieregulowane ma tutaj trochę też inne znaczenie. Wszystkie platformy, które nie mają odpowiednich zezwoleń, nie mogłyby listować Ethereum, tak? No bo do tego, żeby móc listować papiery wartościowe, trzeba mieć właśnie od SEC-u specjalne uprawnienia, czy licencje przyznane. No i każde państwo w ogóle ma swoich regulatorów, którzy takie licencje przyznają. Przypominam tylko, że rok temu i 2 lata temu, i 3 lata temu, wtedy kiedy Ripple zaczynał mieć problemy, to mówiono o tym bardzo szeroko, że jest takie zagrożenie. Jest zagrożenie, że Ethereum zostanie oznaczone jako papier wartościowy. Koniec końców jakby te obawy gdzieś tam odeszły w bok, chociaż wiemy o tym, że toczą się postępowania związane z Algorandem, z Ripplem jeszcze się nie zakończyło. Z Ripplem się nie zakończyło, tak. Chociaż to też kiedyś musimy o tym porozmawiać, no bo wszyscy liczyli na to, że jak się pojawi nawet to orzeczenie pośrednie, które pojawiło się
wakacje zeszłego roku, pozytywne dla Ripple'a, mówiące o tym, że jak Ripple sprzedawał do osób fizycznych, do inwestorów prywatnych, to nie podlegało to przy tym przepisom o emisji papierów wartościowych. Sąd wydał pozytywną tutaj decyzję, a tam ta cena tak do góry nie podskoczyła, tak jak wszyscy by się tego spodziewali. Chciałbym teraz pogadać z Tobą o teście Huawei'a. Od razu też powiedzmy, skąd ten test się wziął, bo on jest starożytny. Oto okazuje się, że w 1946 roku amerykańska spółka, która właśnie nazywała się Huawei, prowadziła spór z SEC-iem. W 1946 roku sąd wydał precedensowe orzeczenie i tam określił, po czym możemy poznać, że coś jest papierem wartościowym i to do dzisiaj z nami idzie. To są takie 4 parametry. Tak, tutaj będąc bardzo precyzyjnym, należy powiedzieć, że sąd starał się ustalić, czy nastąpiło zawarcie umowy inwestycyjnej z inwestorami, pomiędzy firmą a inwestorami i określił takie 4 pytania, które jeżeli wszystkie 4 będą miały odpowiedź twierdzącą, to mamy do czynienia z umową inwestycyjną, a tym samym uznaniem tego, co jest sprzedawane za papier wartościowy. I posługuje się tutaj podpowiedzią. Pierwsze pytanie brzmi, że następuje inwestycja pieniędzy, czyli coś jest kupowane za pieniądze. Drugie mówi, że wszystko to jest we wspólnym przedsiębiorstwie, czyli to jest jedna i ta sama rzecz, różni ludzie kupują. Kupowane jest to w oczekiwaniu zysku. I czwarte, wzrost wartości wywodzi się z wysiłków wszystkich innych osób. Czyli związanych z tym projektem. Związanych z tym projektem, ale też nie związanych z tym projektem, promotorów czy innych osób. Czyli mamy takie 4 pytania, które rozkładając na czynniki pierwsze możemy powiedzieć tak. Większość kryptowalut spełnia 3 z nich. Czyli jest mowa o inwestowaniu pieniędzy, jest mowa o oczekiwaniu zysku i jest mowa o tym, że wzrosty pochodzą z pracy, czy na skutek tego, że inne osoby coś robią w związku z danym aktywem. Natomiast zawsze mówiono o tym, że to nie jest security, na przykład Bitcoin nie jest papierem wartościowym, ponieważ nie mamy tutaj do czynienia z jakąś firmą, która stoi za Bitcoinem, że nie ma firmy. A w związku z czym nie ma kogoś, kto by mógł wpływać w sposób taki centralny i jednoznaczny na wartość Bitcoina. No i Bitcoin faktycznie nie przechodzi testu Huawei'a i to jest bardzo pozytywna wiadomość. Natomiast pojawiły się silne argumenty wskazujące na to, że Ethereum jednak nie przechodzi tego testu, gdyż że przechodzi ten test, czyli jest uznany za, ponieważ Ethereum, fundacja Ethereum, która można powiedzieć stoi za Ethereum, za rozwojem tego Ethereum, jest decydująca, ma decydujący wpływ na wartość Ethereum i to może świadczyć choćby to, że faktycznie fundacja Ethereum zatrudnia ludzi, oni pracują nad kodem Ethereum. Nikt nie dyskutuje z aktualizacjami, które są rekomendowane przez... Co więcej, mamy do czynienia z nawet roadmapą, która pokazuje, jakie plany ma to przedsiębiorstwo czy ta fundacja. No i jest to faktycznie silna przesłanka, choć z drugiej strony można by powiedzieć, jako kontrargument, że jeżeli ja bym teraz, czy jest fundacja Bitcoina i ta fundacja, czy ona wpływa na cenę Bitcoina, czy to, że ona ma jakieś plany, czy to faktycznie wpływa na to, jak Bitcoin jest rozwijany, to jest trudne do takiego jednoznacznego powiedzenia, że na pewno nie i może wymagać chwili zastanowienia. W przypadku Bitcoina nie ma tak silnego organu, który by decydował o tym, w którą stronę Bitcoin będzie się rozwijał. Niektórzy mogliby próbować podważyć punkt mówiący o tym, że Ethereum było kupowane za pieniądze. No bo przecież... Było kupowane. W swojej sprzedaży inicjalnej ta sprzedaż była prowadzona za euro i za dolary. Czyli była sprzedaż inicjalna. No tam jest faktycznie trochę wątpliwości, ale wydaje mi się, że ten test Huawei'a, tak jak rozmawialiśmy, on jest, niech będzie starożytny, bo nie jest z zeszłego wieku, a jeszcze wcześniej, tak? 1800...
1946. Czyli z zeszłego wieku. Tak, tak. Wystarczy. To już jest bardzo starożytny przepis. I on troszeczkę nie wpisuje się już w bieżącą sytuację technologiczną, ekonomiczną. I można by uznać, że faktycznie należałoby go zmienić. Ale to jest daleka droga. To też była argumentacja chyba w procesie Ripple'a, jeżeli dobrze pamiętam, albo w tych toczących się procesach. Właśnie eksperci podnosili to, że nie należy tego testu już stosować, bo rzeczywistość się bardzo zmieniła. Swoją drogą na pewno kojarzysz test Turinga, żeby rozpoznać, czy nie rozmawiasz z robotem. I tam Alan Turing zaproponował, żebym się teraz zapytał, żeby się upewnić, czy nie jesteś robotem, ile wynosi pierwiastek 18 stopnia z 1 286,54. Nie wiem. Nie wiesz. No i właśnie okazuje się, że Alan Turing mówił, że jeżeli rozmawiamy ze sztuczną inteligencją albo właśnie z robotem, no to Robert po prostu, Robot odpowie precyzyjnie i bez namysłu. No ale dzisiaj wiemy, że ten test nie zdaje egzaminu, no bo inteligencja uczy się, jak udawać inteligencję, więc pewnie odpowiedziałaby tak samo, jak odpowiedziałeś teraz Ty. I to wzbudza moją wątpliwość. Masz pępek? Nie, dobra. Także testy, które faktycznie lokalnie działają, nawet przez kilka dekad, przy tym tempie zmian technologicznych i społecznych, one po prostu okazują się już niewiarygodne. Ale ryzyko istnieje i teraz możemy spekulować, czy to ryzyko jest, ta informacja nagle została rozgłoszona po to, żeby zbić cenę Ethereum, żeby ci, co mają kupić Ethereum, mogli kupić go taniej przed zatwierdzeniem ETF-ów. To jest jedna z teorii spiskowych, która mówi właśnie, że jednak tu dochodzi do pewnej manipulacji informacją, bo faktycznie zmiana w repozytorium na GitHubie nastąpiła pod koniec lutego, a zrobiło się o niej głośno w tym tygodniu. Więc jest to jakaś przesłanka, która by wskazywała na to, że ktoś faktycznie próbuje tutaj jakąś informacją zaburzyć cenę Ethereum, zasiać pewien strach, spowodować, że jednak cena spadnie, bo jak już tylko się cokolwiek okaże pozytywnego, no to cena Ethereum, tutaj znowu mówię o analitykach, którzy twierdzą, że zatwierdzenie spotowych ETF-ów na Ethereum wywoła znacznie większy wzrost ceny Ethereum relatywny niż wywołało to na Bitcoinie. Na Bitcoinie z 30-20 tysięcy dolarów mamy w tej chwili 70, czyli dwukrotny, trzykrotny wzrost, a na Ethereum spodziewane wartości mówią nawet o 10-krotnych w krótkim okresie wzrostach ceny. Więc to jest coś naprawdę gigantycznego. Warto mieć to na uwadze. Czyli ryzyko jest duże, ale czy ono jest prawdziwe? Czy te informacje są wypuszczone tylko po to, żeby zasiać strach? Tego nie wiemy. A teraz jeszcze jedna ważna informacja. Otóż pewnie zauważyliście, a może nie, że mamy nowy program afiliacyjny. I uwaga, to jest naprawdę duża rzecz. Wprowadzamy nowy zupełnie system naliczania tych bonusów afiliacyjnych. Zachęcamy do zapoznania się z nimi, gdyż już od kwietnia wchodzą nowe progi, nowe wartości i można powiedzieć rewolucyjne zmiany. Zachęcamy do zapoznania się z nimi już teraz. Nowy program afiliacyjny już działa, można z niego korzystać. Bądźcie czujni, bo już niedługo będziemy więcej o tym mówili. A teraz najciekawsza część naszej audycji, najbardziej kaloryczna, najmądrzejsza fakty, a nie mity. Łukasz, jaki masz dzisiaj fakt? Tuż przed nagraniem pytałem Was o to, jaka grupa zwierząt produkuje mleko, żeby karmić młode. Odpowiedzieliście, mówię tutaj Sławku o Tobie i o Michale, który stoi dzisiaj za kamerą, powiedzieliście ssaki. Tak. Prawidłowa odpowiedź, przynajmniej mnie uczono na biologii właśnie tego, ale oto okazuje się, że są od tego wyjątki, a przynajmniej jeden. Otóż naukowcy zbadali pewien gatunek płaza, który nazywa się marszczelec. I marszczelec, taki robak, takie
do 40 cm długości dżdżownica, byśmy powiedzieli, bo mi się najbardziej z tym skojarzyła, produkuje mleko i karmi tym swoje młode. Zadziwiające. Jest to zadziwiające. A czy chciałbyś, ponieważ ujawniłeś tutaj poza jak gdyby anteną, gdzie to mleko jest produkowane? Tak, to mleko jest produkowane tuż przy otworze kloacznym, który znajduje się na końcu tego robaka. Czym jest otwór kloaczny, możecie sprawdzić na Wikipedii. A ja mam ciekawostkę kosmiczną. Oto okazuje się, że jest planeta w naszym Układzie Słonecznym, która nazywa się Wenus, gdzie dzień trwa dłużej niż rok. No i jak to możliwe? No i napiszcie w komentarzu, jak to jest możliwe, że coś takiego się właśnie tam dzieje. Czy tam są jakieś zaburzenia z czasem, czy może coś innego. No i to wszystko. W takim razie zapraszamy we wtorek na 9:30 na kwadrans Kangong. Kwadrans, który trwa dłużej, ale skoro na Wenus dzień trwa dłużej niż rok, no to kwadrans w Kandze też może trwać dłużej niż taki zwykły kwadrans. Tak, zapraszamy. Wszystkiego dobrego. Hej. Cześć. Accept all. Jejku, mamo, co tu się dzieje? No właśnie. Mam nagranie jeszcze, wiesz? Słuchajcie, jakie zwierzęta produkują mleko, żeby karmić młode? Krowa.